Masana bwino ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa kwa woyamba nayi mitu yake. President Mutharika wapempha makolo mdziko muno kuti aonetsetse kuti mwana aliyense akupita ku sukulu. Boma litulutsa mndandanda wa mitengo yovomerezeka yogulira mbewu sabata ino. Ndipo MBC ikuunika mmene anthu akugwiritsira ntchito gasi wophikira ngati njira imodzi yochepetsera mchitidwe wodula mitengo. Chipani cha Democratic Progressive DPP mogwirizana ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, banja lonse ndi Amalawi akukumbukira malemu Professor Bingwa Mutharika yemwe anali president wachitatu wa dziko lino komanso mtsogoleri woyamba wa chipani cha DPP yemwe anamwalira pa 5 April mchaka cha 2012. Zambiri mulipoti ili lomwe akuwerenga ndi George Banda. Mchikalata chomwe wasaina mlembi wamkulu wa chipanichi apita mukito chati Professor Bingwa Mutharika anali mtsogoleri wosintha zinthu, wokonda zachuma komanso wokonza ndondomeko ya chitukuko yomwe idafotokozanso momwe dziko la Malawi likuyenera kuyendera. Chikalatacho chati monga woyambisa chipani cha DPP adakhazikitsa chikhalidwe cha ulamuliro woyendesedwa ndi zotsatira malamulo a mabungwe ndi zikhumbo za dziko, komanso kuti usogolero wake udabweretsa kusintha kwa chuma, kulimbikitsa anthu kukhala ndi chakudya komanso chitukuko cha zomangamanga. Chipanichi chatchulanso za ndondomeko ya Farm Input Subsidy Program yomwe yadziwika kuti ndi yomwe yachita bwino kwambiri kusonyeza kuti dziko la Malawi litha kukhala lozidalira, lochita bwino komanso lonyadira. Chikalatacho chatinso phunziro lake ndi lomveka bwino, monga kuti kupita patsogolo kwa dziko kumafuna usogolero wabwino komanso masomphenya, chitetezo cha chakudya ndiye maziko a ulamuliro, kuzidalira m'malo mwa kudalira ena komanso kupanga zisankho molimba mtima ndi kofunikira kwambiri pa zofuna za dziko. Umoyo wa Professor Bingwa Mutharika watsimikiza kuti dziko la Malawi lingathe kukhala lotukuka kwamuyaya chifukwa cha masomphenya komanso kukhazikika kwa cholinga chake. Tikuzindikira monyadira kuti masomphenya ake akupitirirabe motsogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika, president wachiwiri wa DPP komanso president wachisanu ndi chiwiri wa dziko lino. Kupitirira uku ukuonesa mphamvu, kufunika ndi kulimba kwa malingaliro omwe DPP idakhazikitsidwa. Chipani cha DPP chati ulemu waukulu omwe tingapereke sikukumbukira kokha komanso uchitapo kanthu posatira mfundo zomwe malemu Bingwa Mutharika adakhazikitsa. Chikalatachi chapereka ulemu waukulu ku banja la Professor Bingwa Mutharika komanso kwa Malawi onse omwe anakhuzidwa ndi moyo wake. Mzimu wake upitirize kupuma mu mtendere wosatha. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wapempha makolo mdziko muno kuti aonetsetse kuti mwana aliyense akupita ku sukulu. Mtsogoleri wa dziko linoyo wanena izi pa Mangochi 10 off mboma la Balaka pa ulendo wake opita ku Mangochi kuchokera ku Lilongwe. Zambiri mulipoti ili la Mwayi Mtumozi. Professor Mutharika wati nkofunika kuti anthu atengepo mwayi kukhazikitsa kwa sukulu za ulere za primary komanso sekondari kuti mwana aliyense apite ku sukulu. Mtsogoleri wati dziko la Malawi kufunika anthu ophunzira bwino kuti litukuke. Aliyense akafuna kupita ku sukulu akupita ku sukulu. Monga nanena ena sakwasi anthu ana kupita ku sukulu. Wana ngampeza munthu ina amene akwasiyana pamuzi pasapita ku sukulu, pale sukulu iya ulere amene nditsana naye. Aliyense apite ku sukulu kuti dziko lipite patsogolo, kufuna kuti aliyense akhale ophunzira. Dziko sikapite patsogolo pamene anthu osaphunzira. Tamva zimenezo ndingati mkudziwa khani msuku wanu khala ndani amene sakupita ku sukulu, mutenge amene akalembedwe kwa sukulu ya ulere. Tamva zimenezo. Professor Mutharika watsimikizanso anthu mdziko muno kuti boma lake lichitapo kanthu pakukwera mtengo kwa mafuta a galimoto komwe ati kwadza kamba ka nkhondo yomwe ikuchitika ku Middle East. Kuzakula kutenda bwino chakudya chikupezeka pala amene wafa ninjawa aliyense akudya chakudya bwino ndi zimene ndawonjera kumukumbukira ndiye simuna watu pandivotera iyayi chifukwa nani akuti
ine sizalowa kuti munthu afeni njawa ukubula zimene ndiye nachidarwe papeteza kupezeka zonse mene nawangira zikupezeka yeseza kwambiri kuti zinthu zisike pang'ono wachifukwa cha nkhondo imene ikubidwa isi ndipo mafuta akubira kwambiri kwatiyeseza kwambiri kuti mene zisikenso patinosiyeseza kwambiri kuti asike ife tikuti anthu akhanye moyo wabwino eseza anthu kwambiri kuti ambe programu ija ya malata ndi simenti kuti anthu akhanye nyumba zabwino. Mtsogoleri akhala m'boma la Mangochi kwa masiku angapo kenako apitirira mu mzinda wa Blantyre komwe akagwire ntchito zina za boma. Mwayi Mtumodzi, MBC Mangochi. Boma litulutsa mndandanda wa mitengo yovomerezeka yogulira mbewu sabata ya mawa. Nduna ya zamalimidwe Rosa Mbilizi yalengeza izi mu nyumba ya malamulo. Ndunayi yatinso bungwe la ADMAC liyamba kugula mbewu kwa alimi posachedwapa kuti mavenda asawajere masuku pamutu powagula mbewu pa mitengo yotsika. Rosa Mbilizi ati mitengo yonse yakonzedwa kale ndipo akungodikira nthawi yoyenera kuti ayitulutse. Iwo anena izi mnyumba ya malamulo poyankhapo funso kwa mtsogoleri wa phungu otsutsa boma Simplex Chichola Banda omwe anafuna kudziwa mapulani a boma pa nkhani ya mitengo ya mbewu pamene tsopano alimi ayambapo kukolola mbewu zawo. Ofesi ya zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba yati pali kukwera kwa chiwerengero cha atsikana omwe amatenga mimba adakali achepere komanso amayi omwe amalandira thandizo akachotsa mimba. Mkulu oona za umoyo ndi ukhondo mbomali Dr. Wamaka Msopole wanena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe unakonzedwa ndi bungwe la Paragon Arts mu mzinda wa Mzuzu. Chikondi Pompi ali ndi ripoteri lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Olankhula pa msonkhano wa atolankhani omwe unakonzedwa ndi bungwe la Paragon Arts mu mzinda wa Mzuzu, Dr. Wamaka Msopole omwe ndi mkulu wa zaumoyo ndi ukhondo kumpoto kwa boma la Mzimba wapempha amayi kuti azipita ku chipatala kukalandira thandizo loyenera kuti apewe imfa dzodza kamba kochotsa mimba mosayenera. Kuti tithane ndi vuto ili zofunika kugwirana manja. So kugwirana manja nzika zosiyana maofesi osiyana komanso adindo mwina tilero adindo osiyana kuthandizana. China chimene tikuona kuti chikumavuta kwambiri kwathu kuno ndi kuzindikira olo kukhala ndi information yoyenera mwa chinyamata athu komanso even anthu akulu. Mkulu wa bungwe la Paragon Arts Philemon Kuipa anati agwira ntchito limodzi ndi unduna wa zaumoyo komanso magulu ena okhudzidwa pophunzitsa anthu za kuopsa kochotsa mimba mosayenera. Ngati boma linayika ndondomeko zokhazikika kuti ngati munthu akutaya ngati munthu ataya pakati akuzipita chipatala kucha ndi kukalandira thandizo kumene kuchapo mosakaweruzidwanso mwa mtundu wina uliwonse. Ndi chifukwa chimene chifukwa kuti anthu ena ake sakudziwa ife tili ndi kuthekera ndi ukadaulo kuti tikoza kuwadziwitsa anthu tikuna timapita kukawauza ndikuna takhali wena ndithu tikuzana zotino kumpoto pakati kumwera konse kutakhala kufikira ndi mothengatu. Bungwe la Paragon Arts likugwira ntchito kudzera ku project yotchedwa Shattered Silence ngati njira imodzi yothana ndi mchitidwe wochotsa mimba mosayenera. Anthu mdziko muno akhala akudalira kwambiri nkhuni ndi makala pophikira zomwe zachititsa kuti mitengo yambiri idulidwe mdziko muno. Boma lakhala likulimbikitsa anthu kuti boma lakhala likulimbikitsa anthu kuti adzigwiritsa ntchito gasi pophikira ngati njira imodzi yothana ndi vuto lakudula mitengo. Mtolankhani wathu Blessings Chereuka akuunika za mmene dziko lino likugwiritsira ntchito gasiyu. Malingana ndi Global Forest Watch, tsamba lomwe limafufuza za nkhalango pa dziko lonse kudzera pa makina a internet, nkhalango za dziko la Malawi za mtunda wa mahekitala 1100 zinasakazidwa mzaka zapakati pa 2002 ndi 2024. Tsambali lati nkhalangozi zimaonongeka kamba kuti anthu ambiri
amagwiritsa ntchito makala ndi nkhuni. Chiwerengero cha World Bank chimati dziko la Malawi limataya nkhalango zake mahekitala 33,000 pa chaka kamba kamakala. Koma nkhani yabwino padakali pano ndiyoti mchitidwewu wayamba kuchepa tsopano kutsatira kuchuluka kwa anthu omwe ayamba kugwiritsa ntchito gas pophika. Katrina Mpumira ndi mmodzi mwa anthu omwe akusimba lokoma atasiya kugwiritsa ntchito makala. Chifukwa zokuti pano pakuona gasi mtengo wake ndi makala, gasi akutsikirako mtengo pomwe makala akubwererapo, komanso makala chifukwa cha Malawi timagwiritsa ntchito kwambiri kuononga chilengedwe. Pomwe gasi sakuononga chilengedwe china chilichonse komanso ndi wachangu. Ifeyo tikufuna zokuti azipezeka pafupi. Chifukwa zokuti zomati kubwera usapeza gasi ndiza maganizo kuti tizigwisa ntchito makala ndoti paiponso chilengedwe chikhala zikutani chikupitizika kuonongeka, koma adapanga zokuti gasi asamasowe ndoti zithandiza, komanso chifukwa zokuti sakudula kwambiri zipangisa zokuti anthu enanso gasi amfikire chifukwa kupezeka pafupi. Malingana ndi Malawi Energy Regulatory Authority MERA, mchaka cha 2021 dziko lino linagwiritsa ntchito 1.5 million kilograms ya gas. Chiwerengerochi mchaka cha 2022 chinafika pa 2.2 million kilograms. Chiwerengerochi chinakweranso kufika pa 2.85 million kilograms ndipo tsopano chaposa 4 million kilograms. Ndipo kampani zogulitsa gasi nazo zati anthu ogula gasi komanso zipangizo za gasi akuchuluka. Mark Wheeler ndi mmodzi mwa oyendetsa kampani ya Gasman Kulimbi. Iwo ati mchaka cha 2025 anakwanitsa kugulitsa masilinda atsopano a 3 kg oposa 1,300. Tikuona kuti panopa anthuno chopseza anali nacho cha gasi chokhala ngati chikupita chifukwa kuona kuti gasi ndi wabwino wachangu ndipo ndi wa clean pophikira. Patsiku timatha kuti tinganene kugulisa kupitira anthu over 100 nthawi ina iliyonse. Tikuona kuti chimene chikupangira anthuno aona kuti ubwino wa gasi, ndipo mabungwe ndi makampani tikuyesera kuti tibwerese ma product anyuwani ndipo kuti anthu atha kugula mochipa ndi zimene zikuchitanso kuti anthu amakonde gasi. Mkulu wa zankhalango ku Blantyre Anowe Omoyo wati nkhaniyi ikulimbikitsa ntchito yosamalira nkhalango ndipo wapempha mabungwe kuti alimbikitse kuphunzitsa anthu kufunika kugwiritsa ntchito gasi. Anthu amba kuzindikira ubwino ogwiritsa ntchito gasi kusiyana ndi makala kapena nkhuni. Tikuziwa kuti gasi alibe utsi wambiri kusiyana ndi nkhuni kapena makala, komanso zimenezi zimapangisa kuti ntchito yathu ipepukidwe chifukwa yoti tizikhala ndi nthawi yayitali kuti tiyang'ane za chilengedwe zathu yomwe ili mitengo ndi zanazi, kusiyana kuti tizilimbana ndi anthu oti wotcha makala. Akatswiri za chilengedwe akukhulupirira kuti ngati anthu ambiri atayamba kugwiritsa ntchito gasi m'malo mwa makala ndi nkhuni zitha kuchepetsa chiopsezo ku nkhalango komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi monga kusefukira kwa madzi mwa zina. Blessings Chileuka, MBC, Blantyre. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wapempha makolo mdziko muno kuti aonetsetse kuti mwana aliyense akupita ku sukulu. Boma litulutsa mndandanda wa mitengo yovomerezeka yogulira mbewu sabata ino. Ndipo MBC ikuunika mmene anthu akugwiritsira ntchito gasi wophikira ngati njira imodzi yochepetsera mchitidwe wodula mitengo. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi ndi bwino kuti kholo lizipanga interview kapena chichewa chodziwika bwino chakulilongwe kuno kumuzukuta mnyamata amene akufuna kuti akwatire mwana wawo? Makolo akuyeneka kuti ayikepo nzeru ndithu pa chimene iye akufuna kuti asankhe. Choyamba ndikuyenera ndimuziwe chimene iye akuchita. Mnyamatayo ndimuzukute ndimpaphalise ndi mafunso kuti ndimbalalisa. Ayi londeyo nchatera zedi. Amabwera ndi mabodza anyamata masiku ano ndesi zikhala bwino kuti mwana uja akazidziwire kubanja. Lalero ana adzipezera okha
ndipo ana masiku ngotengeka. Nyamata asafufuzidwe. Nthawi zambiri mudzaona nyamata avala suti akupita kwa mkazi atenga chigalimoto akupita kuja zinthu zija wabwereka. Takulandiraniso ndipo popitirani nkhani zathu. Kampani ya EcoWater yomwe ikupereka madzi akumwa aukhondo muzina mwa sukulu za ukachenjede za mdziko muno yati ndiyo zipereka kugwira ntchito ndi boma pothana ndi ena mwa mavuto omwe ophunzira msukuluzi akukumana nawo. Mkulu wa kampani Achikondi Kangama wanena izi pomwe kampani imakhazikitsa malo ogulirapo madzi okumwa aukhondo ndinso otseka mtengo pa sukulu ya ukachenjede ya MAST. Temba Mwale wadza ndi ripoti. Kangama wati pambali popereka madzi akumwa abwino ndi otsika mtengo, kampani yawo ikuperekanso ntchito kwa ophunzira omwe akuthandizira kufalitsa ntchito za kampaniyi msukulu zawo. Iye wati ganizo lopereka madzi akumwa aukhondo msukuluzi linadza pofuna kutenga nawo gawo pothetsa mavuto omwe ophunzira amakumana nawo pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, ndipo ati ntchito ili mkati yofuna kuonetsetsa kuti sukulu zina nazo zipindule ndi ntchito iyi. Chachikulu kwa ife ndife okhudzika kwambiri ndi welfare kapena neno ti ubwino kukhala kwabwino kwa ma students in ma universities osiyanasiyana, kuyang'anira ma experiences iso athu ifeyo nthawi imene timaphunzira. Ndiye tinaona kuti ndi chinthu cha nzeru kuti malo momangodandaula kuti palivutira kuti tithandizireko kupeza solution. Ndi solution imene tathandizira padakali pano ndi imene tikupereka madzi apamwamba kwambiri, koma apa mtengo otsika okuti ophunzira komanso ogwira ntchito ma universities akhoza kuwafikira. Chachikulu ife tikuyang'anira kwambiri madzi okumwa. Pali madzi ena mwina amagwiritsidwa ntchito zina, madzi amenewo amapezeka mmene amapezekera, koma timayang'ana kuti madzi amene munthu akumwa azikhala madzi okuti athanzi komanso madzi oti sangapangitse munthu kuti adwale. Ndiye timafuna kuti tithandize kufikira gapu imeneyoyo imene tinayiona kuti ikupezeka ma institutions ngati awawo. Pambali poyamikira kampani ya EcoWater kamba ka ntchitoyi, mtsogoleri wa ophunzira pa sukulu ya MAST Clement Kafwafwa anati pokhala ophunzira iwo apatsidwa mangolomera atsopano okhala nawo gawo la yankho ku mavuto omwe anthu amakumana nawo m'miyoyo yawo. Pa sukulu ngati inoyi ophunzira athu nthawi zambiri amafuna madzi ozizira, madzi oti a quality. So mbwe mose ma students akafuna madzi ozizira ndiwo amene akagule pa shop because somebody sangakhale ma free student. So EcoWater ibwesa madzi ozizira aja komanso purified water pa mtengo ochipa. Ngati ophunzira pa sukulu ukachenjede ya MAST, ndife ophunzira amene kwambiri tili into technology. So nthawi zambiri timakhala ndi nzeruzi kama pamene pakhale ena ake amene apita kale pasogolo. Tikaona initiative imeneyi, program imene ya EcoWater ili pa ground kuti yathekadi zikutilimbikitsa ife ana skulu, komanso ana amene tili into technology and kubwesa ma solutions muno Malawi azi ana akachendera da MAST. So tikaona izi project imene ili pa ground zikulimbikitsa kwambiri mkati mwathu kuti zinthu zizothekadi. Kampani ya EcoWater ikugwiranso ntchito monga yomweyi msukulu za University of Malawi UNIMA, Kamuzu University of Health Sciences KUHES, Domasi College of Education ndi Kamuzu Academy. Pansi pa ntchitoyi ophunzira amayenera kupeza khadi yogulira madzi yomwe amalowetsamo ndalama yomwe amatha kugulira madzi amlingo omwe akufuna, omwe amatha kukhala ozizira kwambiri kapena okhala ngati apampopi malingana ndi kukonda kwawo. Theka la lita amaligula pa mtengo wa 100 kwacha. Temba Mwale, MBC Cholo. Anthu okhala mozungulira Majete Wildlife Reserve alandira thandizo lalikulu la madzi la ukhondo kutsatira mijigo yomwe African Parks Majete yapereka. Ntchitoyi ithandiza kulimbikitsa miyoyo ya anthuwa komanso ubale pakati pa nkhalangoyi ndi anthu am'mudzi. Jean Chinsamba ali ndi nkhani yonse. Kwa zaka zambiri anthu okhala mozungulira nkhalango ya Majete akhala akumana ndi mavuto akusowa kwa madzi a ukhondo komanso odalirika.
Amayi ndi ana ndi amene amavutika kwambiri poyenda mtunda otali kukatunga madzi omwe nthawi zambirinso amakhala ochokera m'mitsinje yosatetezeka. Koma tsopano zinthu zikuyamba kusintha. Bungwe la African Parks lomwe limayang'anira majete Wildlife Reserve lakumba ndi kukonza mijigo ingapo yozungulira nkhalangoyi, ndipo ntchitoyi ndi gawo limodzi la njira zothandizira chitukuko cha anthu pamodzi ndi kulimbikitsa kusamalira za chilengedwe. Cholinga chathu chonese kuti tithandize boma la Malawi kupereka madzi mu madera osiyanasiyana, anthu azikhala ndi access to safe water, asamaka yomwe madzi munsinje pomwe bwezi lenileni lili pafupi ndi lolo lomwe lili majete. Chiyesisa ndithu kuti ife ngati African Parks majete kuti tipereke zofunikira zonse kwa anthu ozungulira nkhalango imene. Ndaona kale tabwera kumene tikuzayenda chisime chimenechi, ndaona kale kuti anthuwa ali ndi chidwi chosamalira chisimechi. Pali ukhondo zosofunikira nango alimbikisa kuti anthu apitirize ukhondo, apitirize kusamalira chisimechi. Amfumu a Dzinja alandira bwino ntchitoyi ponena kuti yabwera pa nthawi yake pomwe isinthe kwambiri miyoyo ya anthu. Pa anthu athu ngone kuti anthu amene wawa tiwapatsa chilimbikitso chachikulu kone kuti pamalopo tidzekhala zone kuti tidzisamalira cholinga zone kuti moyo wathu upite patsogolo. Komanso ngati kuzachilengedwe zinene zone kuti tikhale chidwi kuti tipangeno limodzi apakisi china chishose chifukwa ngati tingasemphane nawo ndoti zambiri zirani tikuza kuzilephera. Koma apa chino chisimene anganena apakisi ngati mudzi wa Mdzinja anthu ndoti tinauchani tino limodzi. Amayi nawo am'mudzi mwa Mdzinja akuyamikira za chitukukochi popeza iwowa nthawi zambiri ndio mamakhala ndi udindo olunga madzi. Kuyankhula kwawo a Christina Bernard am'mudzimu ati mijigoyi ichepetsa kwambiri mavuto awo a tsiku ndi tsiku. Mavuto amene timakumana nawo ntikomene usanabwere timati ntikomene timamwa kunali kutali timachitoyendera komanso tikapita pofuna kuti tikabwere pamakhala povuta foti makakhala pasi kudikilirana kuti wina atani ajike mpaka timalize tonse. Ndiyo kuti pomabwera cham'mathunga tungapita m'matolofu ndoti cham'mathu ndoti kunyumba china chilichonse chimakhachitatani chitayima. Chitukuko cha madzi chomwe majete yaperekachi chikusonyeza kufunika kogwirizanitsa kusamalira za chilengedwe ndi miyoyo ya anthu. Jine Chinsamba, MBC, Blantyre. Ndipo munkhani za masewero kampani ya H Adams yati yapeza phindu lambiri pa malonda awo mu chaka chatha kutsatira mgwirizano omwe anapanga ndi nthambi yoyendetsa masewero a mpira wamiyendo mchigawo chakummawa. Kampani imathandiza mipikisano iwiri pansi pa komiti kudzera mu mabatire a Jurata. Mkulu wa zamalonda ku H Adams Oster Banda wati mipikisano iwiri yomwe akuthandiza yawathandiziranso kugulitsa mabatire ochuluka kwambiri mu chaka chatha ndipo ati athandizanso mipikisanoyi chaka chino. Chiganizo chathu choyamba chinali chopanga sponsor Eastern Region chimene tinakondera kwambiri chifukwa choti ifeyo tili ku Eastern Region ku chigawo chakummawa. Malonda athu akwera. Taonabe kuti chifukwa kwambiri tinatenga battery la Jurata limene timagulitsanso kwambiri ku chigawo chakummawa komanso Malawi yese. Ndithakusimikizira ndi pano kuti malonda sikuti akwera ku chigawo chakummawa kokha. Tikamava marediomu ngamanengezedwa marediomu nawonso zigawo zinazi amadziwa kuti kuli Jurata andi malonda athu akwera. Mmene magulitsira ndi mmene tikugulitsa pano anthu battery akulondaona. Mpikisano unali wabwino. Tapanga sponsor Eastern Region Football League ma division onse awiri, Premier Division komanso Division 1. Koma ndinene pano kuti mpikisano taona mpira wabwino andi takhutitsidwa. Unasintha chifukwa cholinga chathu chinali chotukula masewero a mpira kuchokera ku grassroots level kuchisodzerako makwera ku mtunda. Ndithakukuwuzani kuti taona mpira wabwino kwambiri andi matimu atukuka andi matimu onse kuwafunsa mukamva kuti ndosangalala chifukwa chakwera kwa Jurata chifukwa mpira ku chigawo chakummawa wapita patsogolo atukuka. Pakali pano zopambana zili mkati atabwera ulendo oyambirira atabwera ndi chiganizo choti tikhale ndi kanthawi kangapo zaka zingapo koma tinawuza kuti tatiganikaye tione chigawo choyamba amene chiyendere. Ndiye season imene yayendera ifeyo tinakuthekera konse komanso tikusimikizirani kuti tiyendera limodzi. Pakati panopo tikungokambirana kuti tingaende bwanji chifukwa zosintha zimatha kuonekapo apo ndi apo andi kuti ulendo loyamba tione zina ndi zina kuti apa tinapanga chonchi apa tinapanga kuti ndikapange bwanji. Ndiye zokambirana nazo tikusimikizira kuti zili nkati zinayamba kale andi season isanayambe monga makulengeza kwa farm tikhala chogwirika titachiona chili patibulo. Nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu masana ano koma tisanasiyane na inso mitu yake. President Mutharika wapempha makolo mdziko muno
kuti aonetsetse kuti mwana aliyense akupita ku sukulu. Boma litulutsa mndandanda wa mitengo yovomerezeka yogulira mbewu sabata ino. Ndipo MBC ikuunika mmene anthu akugwiritsira ntchito gasi wophikira ngati njira imodzi yochepetsera mchitidwe wodula mitengo. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndikufunirani masana opambana. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it.